Alun juo pulang anak den. Makin ari makin banyak parangai. Kama waang yuang. Surang abah di rumah. Sun, pulanglah, Nak. Emang ko, Nak, eh. Ada, ada. Pulanglah, lai, Sun. Ada, ada. Kapanakan mamak alun ado pulang-pulang, lai. Sajak kapatang nyo bawa toke, sampai kini alun pulang-pulang, lai. Jan lai gigik lah baju den, ah. Dijauah-jauah dah, mano emang dah? Juo lai dah. Itulah, Mak, kamanakan mamak alun ado pulang-pulang. Patang lah dipaelok-i. Alah eboh-eboh lo, lah ka siko lo ambo kini, eboh lo baliak lah lari lo, eh. Udah manangih juo. Elok dari muko mamak tu nyo. Kapatang nyo bawa toke kamari, untuang nampak je kan. Udah tu ilang jawi den ko sabanyak iko. Yo untuang aja jawi ko duda leh. Babini dak jawi ko ka den jua. Mano jo jawi babini, jo urang babini dah. Atau dak jawi pitih, dak jawi pitih jawi. Yo kini baitu dah. Kalau kamanakan tu dah, bacarito patang dah. Pepe dia mikin udah jo kamanakan nah. Elok-elok lah, Mak Umah. Mak Umah mudo tu lah.